अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mi onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi asé, hítarar torfóttun Rohingya koumor uore hódor baáre zulúm gorédde híinot, Aung San Suu Kyi'r hélaf warrant bair goijjé dé híinot Bormar media ókkolor torfóttun golti gorér eén hoiyóre elan gorédde híinot, Bangladecór kemor mazé Rohingya ókkolore gúrai di háibolla kucíc gorédde Dil Muhammod buli hoi Bangladecór Dhaka Tribune zibá niki hóboror newspaper asé, ibár mazé leikké dé, inor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, itaráre Mog bagiye rasta rasta héndilla checkpoint kúille dé híinottún, zendilla yar age Nazagar torfóttun zulúm goittó, éttun aró dhabol goríyore Mog bagiye Rohingya koumore alok gorí zulúm ottasari ókkol gorédde yíanore dahá za. Mongdor uttore Taiye Ou, Cheyu Piang, Ngenchong, Royu Dong, Manglaji, Pempiu, Cholega, Laboza, Paunza, Tihouchueng, ziín niki óuzu ókkol asé, iínottún rastattú zaibar cót Mog bagiye rasta rasta héndilla sakkéñ ókkol cá goijjé, e rastar híinor checkpoint ziín asé, iínor geçottún zaibar cót mazé Rohingya koumot dóite gile saikel loi zaile saikelottún lami áte theliyóre za foré, endilla garí loi zaile garíttú lami áñçiyóre za foré, endilla military councilor hókumot accíl dé, Aung San Suu Kyi'r hókumot accíl dé, yíayo accíl, ehóno Mog bagiye ódede torika híbare estemal gorér ar endilla nozar de ítare beca beci saza ókkol der, galali ókkol gorér, ar tuáñra Bangali ókkol añárar decor mazé ki gorór, eén hoiyóre dhoilla bodhoilla galali gorí, mara dóra gorí, thiañ foicá usul gorédde yíanore dahá zar. Februarir 15 tarikka ziín fara ókkol asé, iínor geçottún ziín Mog bagir zimmadari foijjé dé hítarar torfóttun hás gorí Rohingya koumore zatiyoti forok gorí, dórmo forok goríyore, endilla zulúm ottasari ókkol gorér buli hoiyóre, endilla Mog bagir ziín niki zimmadar ókkol asé, itara sai sitiyóre gorér aró fuáñti fuáñti asé dé fara híinor fottí górottu 5000 thiañ dóre thiañ ókkol loiyóre noiya noiya góror nombor bair gorí der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín Mog bagi asé, hítarar fathi ókkol ziín asé, itara geç ókkolor mazé bos Rohingya ódde gile endilla forok gorér, oinno Hindu, Cek, zedún niki zati asé Mog, itarare honó kadar nogoré, bos Rohingyare ektorfiya goríyore zulum goré. Ehón Mog bagiye Arkanor bútore beca beci town ókkol kobza goríyore pablikor hókumot kayem goríbo buli hoi duniyar muúntu elan gorédde social democracyr torika loiyore Arkanor mazé hókumot goríbo, eén hoiyore endilla tará elan goré. Ehá social democracy hoóde torika íba óilde hár ekzonor hók, hár ekzonore fuán bisar, ar hár ekzonolla fuán hók, ar honíkkoré hala ranga forok gorí nofaré dé endilla torika íbaré social democracyr torika hoó, kintu tará híba hoileyó cúde bana basiyot Rohingya asé dé iínoré tará ektorfiya goríyoré zulum gorér, fúañti fúañti duniyar muúntu daháibolla, Arkanor mazé dórmor azadiré fúl goríyoré goríbolla, Arkanor mazé hókumot gorédde zaga híinot honómikká forok goragori nái, beggílinoré cántir sáte, azadir sáte raikké enkói duniyar muúntu tará elan gorédde íinoré sábut goríbolla endilla thaime thaime Ruáingga ókkolóre endilla modorosar mazé ziín niki jalsa ókkol ó baade endilla Kuran hótom goijjé dé hítararé ziín niki bói ókkol dede héçe Mog bagiye faára diyóre endilla yó gorí fotó vidiyo ókkol mariyóre zagói. Ar endilla Cóbe Borator dino héndilla tarár torfóttun goijjé. Ar híinoré goríbar fúañti fúañti ziín niki tarár loi milmilat asé dé tabbé ókkol asé, itaráre ata duniyar muúntu elan ó gorá de, hás gorí moloi ókkolóre muúntu diyóre tará elan gorá de, añáráre Mog bagiye bicí cántir saáte raikké, añáráre honókkada nozalar, noborer, añára cántir saáte así, Arkanor mazé furafur hók fai tará zendilla goríyore táikke, endilla goríyore añáráre raikké, eén hoiyóre endilla moloi ókkolóre ata, ar hoóbar ar fúañti fúañti tará zulúm gorédde, endilla tabbé ókkolór áte zulúm gorédde, íinoré midiya ókkolór torfóttun hoódde, íinoré edda tarár torfóttun etek gorí aiyédde, endilla yó dahá za. Ehá, ziín Bormár mazé militari ók yáto hár uggúa zati, hár uggúa manúic Bormár zedún asé, edúne Ruáingga koumoré Bangali hoóiyoré lok zok fuk zedún asé, iínor hítami nam ókkol, kúeng Bangali ókkol hoóiyoré Ruáingga koumoré eppúra rahámodda nogorí, kotol am goijjé dé, thal thal manúic ókkol dóri felaiyé dé, iínoré duniyaiye dekíyoré mabela iín jinosaid buli hoiyé. Ar jinosaid híinoré rukíbolla pablikor hókumot accíl dé Aung San Suu Kyi ibáre yó becá bicí dorhás goillé yó, íba yó ódode Bangali ókkol hítarar bisar gorá noforé, ítararé goijjé dé noó, eén hoiyóre duniyar muúntu juab ókkol di aiccé. Ar héndilla sóbut fottor dhithéil ókkol íbar hoiyé dé elan ókkol baade hókumotor torfóttun elan goijjé dé ziín dhithéil ókkol, esthetment ókkol asé, iín duniyar muúntu asé. Ar jinosaidor híssadarir mazé Aung San Suu Kyi baade ziín usol tobkar zimmadar ókkol asé, ítarar fotó ókkol duniyar meddengor mazé thíng gorí felaiyé dé baade lótiyoré endilla NLD ré hótom gorí militariye kontrol decór lofélanor baade lótiyoré endilla NLD r híine hás goríyoré noiya nam di noiya brand diyoré duniyar muúntu saport faibolla kucíc gorédde éçe fúañti fúañti. Ziín niki tará kraim goijjé, iínoré duniyaiye forai felibo buli tháareró endilla yó dahá zar, endilla Argentina kuthor torfóttun Aung San Suu Kyi dá baade president Htin Kyaw zibá niki asé, itará dunú zonor hélaf arrest warrant Min Aung Hlaing or fúañti bair goijjé dé híanolla buliyoré endilla Bormar zibá niki Irrawaddy News asé, Ruáinggar jinosaid goríbar cómot Bangali buli hoi lekító dé Irrawaddy News. Ódode Bormar dhimokresi NLD ye solaitó dé héndilla uggúa midiya, ibár torfóttun Bangali buli hoi dhoilla bodhoilla híin propaganda ókkol Ruáingga ókkolor hélaf felaitó. Ehón dettór mazé tará mojbur ói giyé goi, duniyattún modot lager, yíanolla Ruáingga buli hoi nam hoór, kintu itará dunú zonoré militarir fúañti jinosaid thaiya keng buli hoiyóre warrant bair goijjé dé hían dhoóñr ekkán duniyaiye golti goijjé dé, eén hoiyóre yó hoór, kiyólla aró hoódde endilla mesal diyoré hoiyé 2008 bóise bunga zibá niki asé ibá mutabek endilla ziín niki decór sikiyuriti dá baade opereconor zimmadari militarir átot, pablikor hókumotor átot eppúra nái dé hían duniyaiye nozane fán goríyoré bair goijjé, eén hoiyóre hoór. Ehá, Aung San Suu Kyi r ziín niki pablikor entezamiyot asé dé héçe bútore siniyar jeneralor ziín hotá asé, iín mutabek óit fare dé, kintu militarir torfóttun ziín niki zulúm goijjé dé iínor mazé fúañ híssadar hísafe Aung San Suu Kyi taráre golaiyé dé mani yían ekkán militari kaunsiloré bol diyé fánor ar Bormar dhimokresilla kucíc gorédde híinot muckilati hálot gorér, kintu pablikottún iínoré ekkán faidar rastar dóil estemal gorón saá, eén hoiyóre hoór. Ehá, foóila sáto duniyattún zana foribó dé tará ódode Ma Ba Tha re pouñca gorér. Ma Ba Tha ziín niki asé, Ruáinggar mabola ammare buzédde óite gile, ziín niki amiyó bada dada na sáu cóye apue Ma Ba Tha ziín niki asé, itarar zibá niki ham asé, khéngenda asé, iínoré yó soónnan zorurot. Kiyólla hoilé Má Batháye 2015 bút no óibar agottún Aung San Suu Kyi re zibá niki íbar faáthi asé, íba loi ulda óibolla, hás goríyoré Aung San Suu Kyi r faáthi íba Musolmanor faáthi buli hoiyóre, endilla elan goríyoré, tará USDP re sapót goríyoré, military re sapót gorá baibolla endilla kucíc goijjíl. Kintu NLD hókumote Musolman parliament member accíl de íinodda bair goijjé de híano duniyaiye zane. Baade NLD hókumotoré hótom goríbolla buliyóre, ziín niki Bóda Bada nainge ziyán niki asé, yiánoré borbad de félaibolla NLD ibá uiththé de zatiyoti dórmor babote fosad foida goríbolla goijjé de íba óilde Má Batha, eén hoiyóre yó hoór. Kintu 2017 mare ziín clearance operation goijjé, íinor mare Rohingya koumoré genocide goríbolla entezam goijjé de híba óilde Má Batha torfottún zatiyoti dórmoré muúntu goríyoré becá-becí hate speech ókkol ónor zoriya hás goríyoré Aung San Suu Kyi re edda duniyaiye sapót gorá hótom ói giyé goi. Endilla óile híba nize bazi ICJ mare zaiyóre Rohingya ókkolóre genocide no goré buli hoiyóre nize bazi decóre defense goríbolla buliyóre tíai accíl de hían duniyaiye deikké de no ni. Yiánor mare tuáñra safai doonnan zorurot no. Baade ehá mamela iínor mare duniyaiye golot buzédde. Hondilla hoódde óite gile, itará zodi military ye goijjé de híinor fúañti fúañti pablikor hókumotor zimmadar ókkolóre yó zodi fúan saza dedde óite gile yián ekkán golot óibo. Ek lomboror golot óilde Aung San Suu Kyi edda híbaye kontrol goittó de hókumotor nise military hoóde híine goijjé de híin bos bana military zimmadar ówa foittó de. Héndilla óito bóli Aung San Suu Kyi ttún abas tuliyóre hoó foittó, étukkúnot military re félaibolla duniyaiye sapót goittó. Dui lombor mare military loiyóre taalukat asé ze dun niki ham ókkol asé, híin decór fisóttun hás goríyoré military council or safot zoriya hókumote goijjé de eén hoiyóre yó hoór. Baade decthí ammare saádde óite gile dimokresir uzu bodolibolla kucíc gorédde híin ammare duniyaiye sapót no gorér. Bormar dimokresir bodolar ziín niki ekkán genda asé, iín ammare yó modot gorédde híin hom. Bos bana Amerikar ziín niki parliament member ókkol asé, hítara buzé de, kessú yó hoódde, Bormar mabelar babote lorasora gorédde héçe Rohingyar mabela be asóli mabela de yían tarár torfottún buijjé de híanor zoriya Rohingyar mabela hól óile Bormar mabela hól ói zaibo eén hoiyóre hoódde híanoré itará hoódde ki Borma agagura fozzat bos bana Rohingyar mabela no, hítara uggúa bor zatir mabela eén hoiyóre kucíc gorér. Kintu ódode Bormaye aij foijjonto ódode Rohingyar mabelaré saf goríyoré dóri nuaiyé de yíanoré yó dahá zar. Yíanolla duniyattún ziín pablikor hókumot asé, itará ducmon ói giyé goi. Pablikor hókumote honó ekkán no gorédde óite gile iín ducmon óibar ekkán rasta. Ehá, ziín niki Bormar pablik ókkol asé, itarattún juab doonor mare hondilla doon sá eén hoiyóre yó. Ehá, ziín Bormar pablik ókkol asé, itara matáre thánda goríyoré pablike cánti fa fán endilla ekkán mozbutir sáte ekzon loi ekzon fozzat no fán, endilla buzabuzi forok no fán, ziín niki golot ókkol asé, iínoré no goríyo, ziyánor zoriya thol óiye zibá niki asé, ibár mare nuksan foóñse. Ar e mabela iínor mare ziín warrant bair goijjé, híin bos bana Interpol ore dorhás goijjé de arrest warrant bair goríbolla aijjó tofka eddur. Ar ítarar crime ziín niki asé, iín ítara genocide goijjé de ói, ar ítara zimmadar de hían kuthor torfottún aijjó endilla faisala no goré de híano beggúnottún báfi saá foribó. Ar mabela iínoré salakir sáte Aung San Suu Kyi e kes iínottún bair óde héndilla kucíc goró fúañti fúañti duniyar muúntu Bormar hókkor babote ziín niki asé Bormar izzotoré baráibolla ekkada moka goró, eén hoiyóre hoiyé. Ar duniyattún ki gorón saá dóite gile military council ziín asé, iínoré sáza dibolla kucíc goró. Duniyar court ziín ICC, ICJ asé dé, hítarar torfóttún military counciloré sóiyi insáf goríbolla lagatar kucíc goró. Baade ziín niki Bormar bútore democracy lla buliyóre torki goríbolla kucíc goródde iínor modot goró, ar tholoiya abbú asé dé iínoré yó modot goró. Baade publicor concern ziín niki, tholoiya concern ziín niki asé dé, ítara muckilati loiyóre samna goródde iínoré yó buzó. Ar military torfóttún lobby goródde zeéntara niki asé, ítara decór bútore cánti banaibolla kucíc goródde iínoré yó mithái felaibolla kucíc goródde, eén hoiyóre yó leikké. Baade yián ekkada moka hoilé Argentina courtor torfóttún warrant bair goijjé dé híyan mani demak háile yó, matá gom nolá dóite gile yó, tension ot dóite gile yó, military councilor uore ziín niki military ye goijjé dé crime against humanity asé, iínoré az goríyoré ekkada action loibar dé yián ekkada historyr notija ar rasta. Kintu ziín niki publicor uore hókumot goijjé dé, publicor hókumot asé dé, ítarar uore ziín niki golot fehmi ókkol asé, baade endilla elzam ókkol asé, ar sanction ókkol asé dé, iínoré democracy bodolibolla kucíc goródde híinor uore dhoóñr ekkada dabba aibó, yiánolla iínoré co goríyoré muúmikká zai fare fán endilla beggúnottú nozoriya bála saáte ham gorá foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá Ruáingar maamalaré areggúa nozoriya bodolibolla, Ruáinga koumoré militaryre bisibolla buliyóre, zibá niki Dil Muhammod asé, íte tablet biyarittún koumor lidaror uzu ar larair lidaror uzu farai zargói de endilla ekkán rasta boinné eén hoiyóre, zibá niki Dhaka Tribune Bangladecór asé, íbar febár habosor mazé hás goríyoré, zibá niki Cófiur Rahman buli hoó asé, ítar torfóttun leikké dé, yiánoré endilla postar hísafe dahá giyé. Dil Muhammod hoó de íba uggúa bana sába no, íte ekkán bor, dhoóñr uggúa bor ar military dalal ar tablet besa kina goróiya ar koumor uggúa dhoóñr goddar eén hoiyóre yó leikké. Ruáingar maamalar mazé íte ekkán noiya chapter kúlibolla kucíc gorér ar hé ítar influence Arkanottu ar Bormar bútore yó. Ar híte uggúa endilla Ruáinga koumor din mujahéd ókkol asé, iínoré basi basiyóre Bormar militaryre foóñsaibolla buliyóre kucíc gorédde endilla uggúa manúic. Ar hítar torfóttun Disemboror 25 tarikká usong goríyoré Bangladecór mazé ziín niki átiyar dóijje de party sairgúa asé, ítararé milaiyé buli hoiyóre endilla elan gorónor baade yíanoré moka gorí íte bútore bútore manúic ókkol dola goríyoré militaryre dibolla buliyóre kucíc gorér eén hoiyóre yó leikké. Aró hítar torfóttun hítar babote leikké dé Dil Muhammod hoó de híte hon torika loiyóre aiccé eén hoó de gile íte Mongdor uttoror diyán niki Cátkainna fara buli hoiyóre asé, yiánor mazé óiye de uggúa manúic. Ar hítare íte yar age guwór hísafe endilla tech community ziín niki asé, ítarar fúañti ham goittó. Ar ítattun honó ekkán lekáfora no tákileyó, íte lekáfora no goilleyó, ziín niki tech koum asé, ítarar fúañti ham gorónor zoriya tarar fúañti endilla hátkana hotábattára cíkké. Ar endilla local business or mazé zibá niki Bañc Biyari Muhammod Rocid buli hoó asé, íbar bañcor sódorir mazé íba ham hísafe ham goittó, baade íte ítar uggúa biccác ola manúic boni gilgói. Manúic bononor baade fúañti fúañti ziín niki tar lebar ókkol accíl de hítara loi military loiyóre endilla taalukat gorónor mazé hás goríyoré íte mazóttu tákiyóre hotábattára buzái dito. Ar ziín niki nasaka asé, baade military asé, ítarar loiyóre mazóttu tákiyóre giya goittó, ar military loi forisoy ói giyói. Baade híte yíantun ar ba dhoilla bodhoilla plan goríyoré Mamun Rocid hoó de híbare endilla nasakare lagai diyóre endilla tare daiboilla buliyóre mojbur gorí félaiye. Baade zibá Mamun Rocid asé, íbar hamoré íte átot loiyóre endilla beca beci sódori ókkol goijjé. Baade ítare kitabi nam hísafe zaikká buli hoiyóre, hoitó buli hoiyóre hoiyé. Ar hítar loiyóre, hókumot loiyóre endilla mili zuliyóre beca diya íte tabbe goríyoré Ruáinga ókkolore dhor bisi, Rohingya ókkolore dhor bisiyóre íte beca beci foicá ola ói giyói buli hoiyóre yó endilla leikké. Ar hítar torfottún endilla beca beci smuggling ham ókkol goijjé. Ar ziín niki cúna ókkol Bangladecót lizaitó ainto, baade tablet ókkol Bangladecót lizaitó, héttu oinno ciz ókkol ainto, baade endilla siyasi scheme ókkol dhoilla bodhoilla goríyore koumore dhor bisi hás goríyore thiañ foicá hamaitó. Ar tar military loi taalukat de hísabe, íte tabbe de hísabe, dhoóñr uggúa tabbe boni giyói, híanolla buliyóre hítar torfottún endilla tar hélaf kes goillé honó hotá no dóre. Ar hítar ziín niki zulum ottasari asé, beci hódor baár ói giyói. Ar endilla 2005, 2010 or mari íte uggúa thek maiyafuare hás goríyore rape goijjé buli hoiyóre endilla mochúr onor baade te maiyafua íbaye military re bisar dilé yó honó hotá endilla kes yían loiyóre giya no, kiyólla hoilé ítar torfottún beca beci thiañ diyóre endilla military re control goríyore raikké. Kintu 2014 mare ítare oinno hotá kes loiyóre tare Butidongot ziyólhána ma foóñsai diyé. 2019, 2017 ziín niki asé, 2017 mare hás goríyore híte ódde Butidongot ziyólhána mare accíl, afonto 2019, 2020 mare tare bair gorí diyé. Bair gorí donor baade ódde cúna cádi ziín niki tablet besa kina goré, iínore hás gorí íte Bangladecót mare fargaraitó. Ar íte yíanottún beca beci foicá ola ókkol óiye, amonto military loi tele gom accíl de hísafe 500 foijjonto átiyar loiyóre ARSA-r fuaindóre íte hás goríyore dil di ítolla Rohingya ókkolor ziín átiyar dóijje de party ókkol asé, ítarar monti yó mochúr ói giyói. Baade héndilla íte zettót mare thiañ foicá ziín niki asé, iínore amonto Rohingya koumor uore estemal goríbolla buliyóre, Rohingya koumor azadilla buli hoiyóre cúco goríyore military loi mili héndilla beca beci ham ókkol gorédde híinore endilla te koumor ettefakolla buliyóre ham gorér buli hoi bútorgua endilla kemor mare recruit ókkol, Rohingyar fuain ókkol endilla bail di di moloi ókkolore zimmadari diyóre endilla goríyore recruit gorér. Baade endilla Bormar héçe zaiyóre military torfottún training dibo buli hoi, átiyar military torfottún dibo buli hoi, endilla hoór buli hoi, Dhaka Tribune mare lekédde yíanor yó dahá giyé. Ar endilla ziín niki gorér, iín ammare Rohingya koum endilla obuz hísafe hás gorí tará endilla nizam mari táikke, kintu tar torfottún ziyán mone hoó yían gorér. Ar kissú yó hoódde héndilla rata nái de zaga mare kuñri kura bak hare hoóde hotá híba héndilla ói giyói. Kiyólla hoilé Rohingya koumor ettefakolla, Rohingya koumor átiyar dóijje de party iínore ettefak goríyore tarare zorurot ziín niki ciz ókkol asé, iínore Rohingyar businessman ziín niki baáre asé, ítarar torfottún gorí no donor zoriya héndilla rata nái de zaga mare kuñri kuraiye bak haredde. Yáni duniyar mare asé de Rohingyar businessman ziín niki asé, koumor azadilla ham gorá foittó de tarattún hítara nizor hamore no gorónor zoriya ar zone nahalali ham ókkol goríyore thiañ foicá híba loiyóre koumore duk tokolif uzu no sai, koumore thal thal mari félaibolla kucíc gorédde héndilla atót mare Rohingya ókkolottún mojburi zoó forer buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé saito mone hoó de gile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.